Madzulo bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanitsatane kuchokera kuno ku Mibawa Times TTV. Mwindine chisomo chihana pamoyamba nayi mitu yake. Boma lili ndi ngongole ndi makampani amene si aboma zokwana 12 billion kwacha. Unduna wa zophunzitsa ndi kuyanjanitsa anthu wakhazikitsa ndondomeko ya pa intaneti imene idzipereka mwayi wokambirana zinthu zosiyanasiyana zachitukuko. Ndipo mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere afotokoza za kuonongeka kwa mitengo mu nkhalango ya muwa Levulezi mboma la Dedza. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, makampani amene si aboma ati boma linawo ndalama zawo zokwanira 12 billion kwacha zimene zikuyenera kuperekedwa chifukwa choti iwo anapereka misonkho mopyola muyeso oyenerera. Izi zinadziwika pa mkumano wa boma komanso makampani amene si aboma umene unakonzedwa mu mzinda wa Mzuzu. Patience Lunda ali ndi zambiri mulipoti ili. Zinadziwikanso kuti boma lilinso ndi ndalama zina za makampani omwe si aboma awa zomwe nchifukwa choti iwo anawagwirira ntchito koma sanapatsidwe malipiro awo. Oyimirira makampani omwe si aboma avizenge kumwenda anapempha boma kuti lipereke ndalamayi chifukwa ntchito zambiri zikuyima m'makampani omwe si aboma. Ngongole zimenezi zilipo za mitundu iwiri. Yoyamba ndi yoti a private sector anagwira ntchito sanalipiridwe. Komanso pali ina yoti misonkho mwina analipira yoposa miyezo malinga nkuti business yawo yayendera denga talipira kuposa miyezo boma liyenera kubweza ndalama zimene zichazo. Ndiye nkhani imene yoyo private sector tukupempha boma kuti ayikepo nzeru chifukwa sitikukhutusidwa ndimene zikuyendera. Cholinga cha mikumano ya pakati pa boma ndi makampani omwe si aboma ndikufuna kuthana ndi mavuto omwe alipo pakati pawo omwenso akulepheresa ntchito zosiyanasiyana kuti zipite patsogolo. Zina mwa nkhani zomwe zinatuluka pa mkumanowu ndi monga mavuto okhuza magesi, malo komanso misonkho. Mawu ake nduna yoona za malonda a Sosten Gwengwe anati unduna wa zachuma wayamba kale kupereka ndalamayi koma akumatsata ndondomeko zoyenerera asanapereke ndalamazi. Agwengwe anaonjezera kuti chidwi chawo chilipopereka kayi ndalamazi kwa anthu ochita bizinesi zing'ono-zing'ono kuti zisafe chifukwa chakuchedwa kopereka kwa ngongoleyi. Sitikufuna tikhale boma lothesa mabizinesi, tifuna tikhale boma lopindulisa mabizinesi kuti apite chitsogolo. Nchifukwa cha nkhani ya kupereka mali azambuyo ayika patsogolo kwambiri ku nduna wa zachuma kuti ndalama zimene zimafunika kuti makampani azigwiritse ntchito zikhale ndiwowo zisangokhala kwina kwake kumene akukanika kuti azifikire ngati amakampani. Kumkumanowu kunalinso nduna zosiyanasiyana monga yoona za ntchito, za mafaktale, za magesi, za malo komanso za ulimi omwe amayankha za mavuto omwe amafunsidwa okhuza maunduna awo. Unduna wa zophunzitsa ndi kuyanjanitsa anthu wakhazikitsa ndondomeko ya pa intaneti imene idzipereka mwayi wokambirana zinthu zosiyanasiyana zachitukuko pakati pa mzika za dziko lino ndi akuluakulu a boma. Malingana ndi nduna ya zophunzitsa komanso kuyanjanitsa anthu Timothy Mtambo, malowa adziwatchula kuti pabwalo Amtambo akufotokoza zambiri. Ndife osangala kwambiri kuti lero lino takhazikitsa platform of citizens and government engagement. Nzika ndi boma azita kukhala pansi nakambirana kuti mavuto amene dziko likumana nawo titakutana nawo bwanji. Isakale yoti them and us situation kuti izo ndizawo izi ndi zathu. Koma anthu aziziwa kuti ife tili mboma ndi antchito awo. Iwo ndi mabwana. Nde iwo ngati mabwana sangatipange hold accountable ngati sakuziwa kuti boma limayenda bwanji, ngati sakuziwa udindo wawo, ngati sakuziwa maufulu wawo. Nde platform imeneyi takhazikitsa pabwalo ndi pamene boma ndi ma citizens azikumana. Boma kuwauza ma citizens mandate yawo, ma departments kuti akuyenda bwanji, kodi akuwachitira chani, kodi ma challenges amene akumana nawo ndi otani, kuti azikala open nawonso
kuti anthu aziziwa kuti ngati zinthu zikuyenda chonchi boma ikumanaso ndi mavuto motere. Izizi tikupanga chifukwa tikudziwa kuti tili mu democracy. Bwalo lalikulu la milandu lati lidzapitiriza pa 15 mwezi uno kumva mlandu umene mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika komanso mlembi wamkulu wakale wa boma Lloyd Muhara akupempha kuti bwalo la milandu lisalole iwo kupereka ndalama zokwana 69 million kwacha zimene bwalo la milandu lidawalamula kutero. Mutharika ndi Muhara adawalamula kuti apereke ndalamazi bwalo la milandu litawapeza olakwa kamba kolowerera kagwiridwe ka ntchito za mabwalo a milandu pamene ankafuna kutumiza kutchuthi mokakamiza mkulu wa mabwalo a milandu a Andrew Nyirenda ndi oweruza milandu yena. Audrey Kapalamula fotokoza zambiri. Lachisanu magulu onse okhudzidwa anaperekera mfundo zawo pamaso pa kapaswiche oyimira a Muhara komanso a Mutharika amwe banda atamaliza kuonekera ku bwaloli anati chomwe akufuna ndi bwalo la milandu kuti liyambe lamva kuonikiranso kwa ndalama zomwe akuyenera kupereka. Nkhani yomwe ibwere ku bwaloli pa 26 April anthu okhudzidwa pa mlanduwu asanayambe kukhazikitsa chigamulo cha ndalamachi. Makamaka ndionena kuti after order imene anapereka honorable chief registrar yonena kuti Muhara ndi former president alibere 69 million tinapereka zikalata koti kunena kuti order imene ija ayionetswe pali zifukwa zimene taperekaso ku koti siti tangoyikaponso tanzati osakudziwa ndiyeno chifukwa chonena kuti amount ya order imene ya 69 million ija ndiye yomweyonso imene tikunena kuti ayipange kayi review ikhoza kutsika ikhoza kukwera. Nzofunikira kuti panopa awawa anzathuwa asapange kayi enforce mpaka natetatani titapanga review. Oyimira bungwe la Human Rights Defenders Coalition akhumbo soko komanso oyimira bungwe la Malawi Law Society a Wesley Mwafriwa anati iwo ndi otsutsana ndi ganizoli potsindika kuti bwalo la milandu lidapereka kale ganizo lake pa nkhaniyi. Asoko anafotokozeranso kuti ayamba kale ndondomeko yolembera mabanki okhudzidwa kuti akhazikitse chigamulochi. Ilibe chifukwa tiyembekezere chifukwa pempho limeneli alangati lomweli linaperekedwa kwa Jesus Nyirenda andi yanena kuti palibe umbonona kuti anthu amene wayimirira ife akapatsidwa ndalama sazatha kubweza. So palibe chifukwa tuna kuti akula atatu anena kuti yani amene mwayima ndi zimene fikirani tinanena nana kuti chigamulo asapereka pa 15 April. A Mutharika komanso a Muhara adawalamula kuti apereke ndalama zokwana 26 million kwacha aliyense ku bungwe la HRDC komanso bungwe la anthu ogwira ntchito ku bwalo la milandu pamene bungwe la Malawi Law Society likuyenera kulandira ndalama zokwana 43 million kwacha m'masiku okwana 14 chiperekereni chigamulochi. Bwalo lalikulu la milandu pa 27 August chaka chatha lidapeza kuti a Mutharika komanso a Muhara ndolakwa pa mlandu ofuna kukakamiza wamkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno kupita ku tchuthi. Apolisi mchigawo chakumpoto amanga anthu 163 pokaganizira kuti apalamula milandu yosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mneneri wa apolisi mchigawo chakumpoto a Morris Chapola ati ena mwa anthuwa anaphwanya malamulo opewera nthenda ya COVID-19. Samkalemera ali ndi zambiri. Malingana ndi Chapola anthuwa ena anapezeka kuti alibe mamasiki kumalo omwera mowa pomwe ena akuaganizira kunena kuti apalamula milandu yosiyanasiyana kuphatikizirapo wakuba. Chapola anena kuti anthuwa ena awatengera kubwalo la milandu pomwe ena apolisi akuchita kafukufuku asanawatengere kubwalo la milandu. Anthuwa tamanga ndi milandu yosiyanasiyana mwa iwowa 91 tamanga owaganizira kuti aphwanya malamulo amene ali ndondomeko zopewera kupala kwa matenda a COVID-19. Ena onsewo tagwira ifuna kuti anali pa mndandanda wa anthu amene timafuna ipenga la polisi chifukwa chopalamula milandu yosiyanasiyana kotero kuti mchigawo chonsechi nchifukwa kuti tinapanga ndithu ntchito imene titsimikize kunena kuti tikhati kuigwira kuyambira pano kupita mtsogolo komanso tene mumveka bwino kunena kuti anthu amenewa tikamaliza kuwalemba tiwatengere ku khoti kuti akankhe milandu.
sabata yatha apolisi mchigawo cha kumpoto adamanga anthu okwana 140 pa milandu ngati yomweyi. Apolisi akumagwira ntchito usiku kuyendayenda pomwe akumawunikira milandu yomwe anthu angachite, ndipo izi makamaka zikumachitika nthawi ya usiku. Mulipoti lathu lapadera Thomas Kajere akufotokoza za kuonongeka kwa mitengo mu nkhalango ya Muwa Levolezi mboma la Dedza. Mwazina kafukufukuyu wasonyeza kuti kukula kwa chiwerengero cha anthu ofuna makala m'madera a ntawuni kukukolezera mchitidwe opanga makala. Zambiri mulipoti lapaderali. Nkhalango ya Muwa Levolezi yomwe ndi ya mahekta 12,644 inakhazikitsidwa kukhala yotetezeka mchaka cha 1924. Nditafika ku nkhalangoyi ndinapeza kuti anthu akupitirira kupanga makala zomwe zikutha mitengo mu nkhalangoyi. Mmodzi mwa opanga makala mu nkhalangoyi, Ephraim Robert wa m'mudzi wa Golomoti, wati iye amapanga makala kamba kuti ndi njira yokhayo yomwe iye amapezera ndalama. Iye watakudziwa kuti mitengo ikutha mu nkhalangoyi koma palibe chomwe angachite. Malinga ndi Robert, amapanga ndalama zambiri akamagulitsa makalawa kwa anthu ochita malonda obwera kuchokera m'madera ena. Aba bafolesiri watu panopa nyengo inoyi sakufutafutaso poyamba apa masiku ambuyo amatani amavuta kwambiri panopa sakuvuta chifukwa akudziwa kuti wina aliyense amadyera muti mmene amakhala kudziwa amadziwa ngakhala amathamangitsa koma amakhala bakudziwa chifukwa sinanga poti ndi ntchito yawo ndiye amapitisa amachito upitira ntchito yawo koma amakhala sakudziwa kuti ife ngakhale ukaganiza anzathu apeze chani ndalama amatera ndedziko anje nkhwangwa akatera ati tidzikombola akatera chineyi chonse nkhwangwa ili ndiye kuti pa 15 chikwanje ndiye kuti 1000 akakulanda zinthu zimene zija kuti ukali kuti ukombole zinthu zakudzo kuti ugwireso ntchito uchitopita sonchani ndi ndalamayo kuti ukombole zida zauzo. Nkhalango za dziko lino zikutha kamba ka anthu omwe amapanga makala, nkhuni, matabwa komanso moto ulusa. Mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira nkhalango ya Muwa Levolezi, a Michael Joseph Njala, ati ntchito yawo ndikuonetsetsa kuti anthu sakuononga chilengedwe. Anjala ati nthambi yawo yakhala ikuyendera ndi kulondera nkhalangoyi mowirikiza miyezi ya December 2020 ndi January 2021 kusiyana ndi miyezi ya mbuyo. Anjala ati anthu opanga makala ndi omwe akuononga kwambiri mitengo, ndipo mitengo yambiri imadulidwa miyezi ya Oktoba, Novemba ndi December. Iwo ati makala akupangidwa ochuluka chifukwa pali msika waukulu wa makala m'madera ambiri monga ku Lilongwe. Kumene kwa atayamba kozanse uja ndikukankha zimitengo anthu ena adayamba kuzotcha makala mpaka anthu ena atotcha makala aja alamaliza mtengo wa munsi wadalowa nkhalango muja kwamba otchaso makala chifukwa kuti kumakalako kuli msika waukulu umene umfuna makalawo. Moti nkhani yayikulu ndiye kuti makala anthu akotcha ali ndi msika waukulu ogulitsa makala umene ngati pali kuchitapo kanthu mabungwe ndi ena alimbanekale ndi msikawo chifukwa kutakhala kuli kunsika kulibe kuno makala anthu asanga otcheso koma kuti kuli msika waukulu kumene kumapita makala. Wapa mpando wakafulama block Mai Dorothy Chauma ati amagwira ntchito ndi nthambi za nkhalango pothana ndi vutoli. Achauma ati akapeza anthu odula mitengo amawalanda zipangizo zawo. Mgwirizano wathu wa ife ndaboma tonse tuyendera limodzi kupita kukachita pariro ku nkhalango kuja. Koma chimene chimativuta nchonena kuti ife tikunyamuka mabwera kuno anzathu ngambale komweko amene amalowa nkhalangomu amadziwa nthawi yonera kuti anzathu aje pano patuluka ndiye kuti ifeso tiyenera tikalowe ndiye kuti nthawi imene ife tidzipita kukalowa anzathu tapeza atatuluka ndiye kukhangati tiumasemphana koma nthawi zina timatha kuwapeza ndithu mipeni timatenga tipeza makasu timatenga tipeza dzigubu timatenga ndithu tipeza kapoto choboka cholinga iwowo basi asapiteso kudzikoko. Senior Chief Kachindamoto ati ndokhudzidwa ndi mmene nkhalango ikuonongedwera zomwe zinawapangitsa kukhazikitsa malamulo awo. Ndidapita ndithu kayenda nkhalango mosoma dafuna kulira misozi ndi mmene
inali mbuyomu mmenene ndi malo ofumu ndi pakali panopo kuona kuti kwayelerapo konse ndakuti apapa chichitike kaya ndikhala mfumu yoyipa sindimwalira kaya ndinyoza kaya nditukwana kaya tani palibe chifukwa kumene ndipange chinthu chotheka choti nkhalango yathu itani kodi ibwerere ndetidawauziratu onse a forest kuti tonse tikhalire limodzi tidabwera kuno padadzaza pamenepa mafumu nkuawunikira kuti pakali pano tapanga malamulo athu. Anthu 96 mwa anthu 100 aliwonse kuno ku Malawi amadalira makala ndi nkhuni pophikira. Posachedwapa bungwe la Modern Cooking for Healthy Forest in Malawi MCHF linali ndi project yomwe imathandizidwa ndi USAID komanso Foreign Commonwealth and Development Office FCDO yomwe imaphunzitsa anthu zakasamalidwe ka nkhalango. Wachiwiri kwa mkulu wa za nkhalango a Ted Kamoto ati nthambi yawo ndi yokhudzidwa kwambiri ndi kuwonongedwa kwa nkhalango. Iwo ati zaka zisanu ndi chimodzi 6 zapitazo akhala kuphunzitsa anthu njira zina zopezera ndalama ngakhale kuti ntchitoyo sinapindule monga amayembekezera. Iwo ati pakadali pano akukhulupirira kuti mchitidwewu uchepa kamba kuti munthu wopezeka wolakwa akumatha kukakhala ku ndende kwa zaka 20. Pali njira zingapo mwina zokumbukira kuti zaka 5 zapitazo inayambisa inganene kuti zochitika zoyang'anira mitengo pamodzi ndi anthu ozungulira mowalizei ndipo chomwe tinapanga nthawi imeneyo ndikuwaphunzitsa anthu njira zoyang'anira mitengo kuwaphunzitsa anthu mabizinesi amene angathe kupanga azokhudzana zinthu zokhudzana munkhalango kupatulapo makala komanso njira zosiyanasiyana zomweyo angathe kumapezera ndalama kuti chiyepese kutati nkhalangoyo nde pa nthawi imeneyo chiyepese chathu chinayi choti zimenezo zithandiza kuti nkhalangoyo itipezipeze koma zimene tiona patatha zaka 67 taona kuti nkhalango ija kapitizabe kuonongeka ndi chimene tachita pakatipa kupanga kafukufuku kuti pamene panafika ndipani. Katswiri wa ulamuliro wa democracy pa sukulu ya kachenjede ya Birmingham Professor Nick Chisman wati kuwonongedwa kwa nkhalango kunapezeka kuti ndi vuto lalikulu mdziko muno mzaka za ma 1980. Iwo ati ufulu wa democracy unapangisanso kuti anthu azichita zinthu zina mosasamala poonera kuti ndi ufulu wawo. A Chisman ati kuti dziko la Malawi lithane ndi vuto la kuwonongeka kwa nkhalango pakuyenera kuti pakhale njira zina zomwe angamagwiritse ntchito m'malo mwa nkhuni ndi makala. Katswiri pa nkhani za mphamvu ku bungwe la Modern Cooking for Healthy Forests in Malawi Admo Chiumya ati pali njira zosiyanasiyana zomwe Amalawi angamagwiritse ntchito m'malo mwa makala ndi nkhuni monga pellets, briquettes ndi mafuta a liquefied petroleum LPG. mukunena nkhani mwa tsatanitsatani kuchokera kuno kukhani mawa Times TTV tibweranso zikangothayize. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Kuwina double. Ikani ndalama yoyambira 50,000 kwacha ku fixed deposit account ya Finca kwa miyezi yosachepera itatu ndi kupeza mwayi wowina ndalama. Uku mukulandira chiwongoladzanja chochuluka. Mutha kulandiriratu chiwongoladzanja pa nthawi yomwe mukuyika ndalama komanso mukayika ndalama yambiri. Mwayi wanu udzakula mu mpikisano wa double womwe mphoto yayikulu ndi 500,000 kwacha. Pali mphoto zina monga 250,000 kwacha, 200,000 kwacha ndi 150,000 kwacha kwa anthu atatu mwezi uliwonse.
mpikisanowu ulipo mpaka pa 31 May 2021. Malamulo a mpikisano adzatsatidwa. Finca, building tomorrow together. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Takulandiraniso kupitirani nkhani zathu madzulo wano. Anthu odikira odwala kugona pa mtetete pa chipatala chaching'ono chathuchira kwa mkando m'boma la Mulanje kamba kakusowa kwa malo ogonapo. Wadandaula izi ndipo pa mpando ona za umoyo wabwino pa chipatalachi a Maxwell Karonga pamene gulu la chinyamata a chipani cha UTM lotchedwa UTM Youth Corps linakadzala mbanje za mitengo pa chipatalachi pofuna kukhazikitsa chilengedwe chabwino komanso kupereka mthunzi pa malopo. Lweleni Mpasa ali ndi ripoti ili limene akuwerenga ndi Eric Msikiti. Chipatalachi chinamangidwa ndi thandizo lochokera ku World Bank kupyolera ku Malawi Flood Emergency Project kutsatira kukokoloka kwa chipatala choyamba chimene chinawonongeka chifukwa cha kusefukira kwa madzi mchaka cha 2015. Thuchira Health Center ikuthandiza anthu ochulukirapo kuyerekeza ndi zipatala zina zazing'ono mdziko muno. Wapampando ona zakayendetsedwe ka zaumoyo pa chipatalachi a Maxwell Karonga anati chipatalachi chikulandira anthu ochuluka ochokera ku madera akutali. Mwina kutafika kuti chipatala chili palulo chakuchita bwino. Ndi anthu ambiri amati catchment area imene amayiwerengera ina chipatala pano imapitirira. Ndi mankhwala amene amabweretsa boma poyerekeza chiwerengero chawo imapitirira chifukwa kumabwera anthu. Kuna kwacho ndi kuli chipatala amathawa chipatala. Kwa mkalo amathawa chipatala. Nikubwera pompano amathandizidwa. Mankhwala amene amapereka poyerekeza ndi anthu amene anapanga kafukufuku ndi amene athakulandira mankhwala samakwanira. Izi zinadziwika pamene bungwe la chinyamata chipani cha UTM lotchedwa UTM Youth Corps linakabzala mbanje za mitengo yokwana 300 pa chipatalachi lachinayi sabata ino pofuna kuthandizira kubwenzeretsa chilengedwe kuti ngozi ya madzi monga inaononga chipatala choyambirira isadzachitikenso kwa mkando m'boma la Mulanje. Wapampando wa UTM Youth Corps a Solomon Chikuse anati chochitikachi ndi njira imodzi yolimbikitsira nzika kutengapo mbali posamalira chilengedwe komanso zitukuko za m'madera. Thuchira Youth Club ndi timacheza nawo malingana mwa zina mwa izo zimene tifuna tikapanga kudera lino ndene mine fana anatuza kuti pa kuno kunazaliro kwa mitengo nthawi yake komano ikuno kali mitengo sina samalidi ndene mine zinanota akuita bwino fesho tibwere tiyeni tipangire plant kumalo kumene mitengo inafako. Poyankhulapo mfumu yaikulu Juma inathokoza achinyamata achipani cha UTM kamba kotsogolera mwambo obzala mitengowo. Kwangani pamuna kuthokoza kuti nalendo atumuda ayikema kubwera patabwera kuno kuthuchira kuti zera pa chipatala to health center ya mitengo tilothokoza kwambiri. Ndipo lipamonanso kuthokoza kuti tafuna labwino kuti akazera kupata atobwera kucheza fuko. Pamwambowu panali mafumu akuluakulu monga Mkando, Chilemba, Nkwayira, Juma komanso mfumu ya Ndodo na Nkhumwa kudzanso atsogoleri andale monga kansala wa derali Fabricus Ripenga ndi atsogoleri osiyanasiyana kwa Mkando. UTM Youth Corps ndi gulu la chinyamata amene amapanga mabizinesi lomwe cholinga chake ndi kugwira ntchito zachifundo komanso kuthandizira boma pa ntchito zachitukuko. Nduna yona za mphamvu ya magetsi ya Newton Kambala yakhazikitsa ntchito yomanga malo opanga magetsi okwana 21 megawatts m'boma la Nkhotakota. Malowa amene ndi a kampani imene si ya boma ya Fens Group amangidwa ndi ndalama zokwana 3.1 billion kwacha ndipo mphamvu ya magetsi iphatikizidwa ku mphamvu ya magetsi imene dziko lino likugwiritsa ntchito pakadali pano. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Malo opangira magetsi omwe akumangidwawa akuyenera kuyamba kugwira ntchito
pofika kumapeto kwa chaka chino. Akambala ati kwa nthawi yayitali dziko la Malawi lakhala likudalira mphamvu ya magetsi yochokera makamaka mu mtsinje wa Shire yomwe pakadali pano ikulephera kukwanira dziko lonse. Iwo ati pachifukwa ichi boma lidakonzanso lamulo loyendetsa mphamvu za magetsi kulola kuti makampani ena omwe si aboma nawonso azitha kugwira ntchito yopanga magetsi mdziko muno kupatula bungwe la Electricity Supply Corporation of Malawi ESCOM. Akambala anayamikiranso kampani ya Fens Group kamba kobwera ndi ntchito yopereka mphamvu ya magetsi pa nthawi yomwe ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zofuna magetsi zikupita patsogolo mdziko muno. Ife ngati boma tili ndi chidwi kuti tionetsetse kuti project imeneyi yachitika mofulumira chifukwa ilithandizira kuti anthu ambiri akhale ndi mwayi okhala ndi magetsi. Komanso zithandizira kuti makampani amene akulephera kupanga zinthu kuno Malawi ayambe kupanga zinthu, komanso makampani ena amene ali ndi chidwi kubwera ku Malawi kugwira ntchito zimene zimafuna magetsi akhoza kubwera mofulumira akamva kuti tili ndi ntchito ngati zimene zitawonjezere magetsi kuno ku Malawi, zimene zitathandizire kuti ikonomi yathu yambe kuyenda bwino, komanso ambiri achinyamata apeze ntchito kuno ku Malawi. Ndipo bwanamkubwa wa boma la Nkhotakota Abeni Toho anati ntchitoyi yabwera pa nthawi yake pomwe pali mapulani osandutsa bomali kukhala mzinda. Kampani ya Fens Group ikugwira ntchitoyi ndi kampani ina yotchedwa Responsibility Renewable Energy Holding RARE. Ndipo mkulu wa RARE a Wilfred van den Bos anayamikira boma kamba kachidwi chomwe likuonetsa pa ntchito yomanga malowa. Pakadali pano dziko la Malawi limakwanitsa kupanga mphamvu ya magetsi yokwana 400 megawatts. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Boma lili ndi ngongole ndi makampani amene si aboma zokwana 12 biliyoni kwacha. Unduna wazophunzitsa ndi kuyanjanitsa anthu wakhazikitsa ndondomeko ya pa intaneti imene idzipereka mwayi wokambirana zinthu zosiyanasiyana zachitukuko. Ndipo mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere akufotokoza za kuonongeka kwa mitengo mu nkhalango ya Muwa Livulezi mboma la Dedza. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sabani mmanja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti mudziteteze ku nthenda ya COVID-19. Munali ndine Chisomo Chihana, mkhale ndi usiku wopambana, mwakoma nonse.